Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv thiab kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, cov uas hlub thiab tshua kawg nkaus. Zoo siab tau txais peb txhua leej txhua tus los mus saib txog ib lub hom phiaj uas hais txog txoj kev sib txawv ntawm tus hluas nkauj thiab txoj kev sib txawv ntawm tus poj niam uas nyob rau hauv lub vaj lub tsev seb nws muaj txoj kev sib txawv mus zoo li cas. Thov caw koj los koom kuv rau lub sij hawm hnub no. Hluas nkauj mas yaum yus mus ua si ntuj teb tag mog, tiam sis yus tus poj niam mas tseev kom yus los tsev kom ntxov. Yus tus poj niam mas xav kom yus coj nws mus saib niam tais thiab yawm txiv, tiam sis hluas nkauj mas xav kom yus coj nws mus ncig tab laj thiab coj nws mus ncig ua si. Hluas nkauj mas xav kom yus hnav ris tsho kim nyiaj, tiam sis yus tus poj niam mas xav ntsoov kom yus txawj ua ib leej txiv uas tsim txiaj. Hluas nkauj mas xav yuav khoom plig, tiam sis yus tus niam tsev mas xav yuav khoom siv coj los tab lub cuab lub yig. Thaum mus txog tom tab laj, yus tus poj niam noog yam khoom ntawd lub nqis, tiam sis hluas nkauj yuav tias maj maj li yuav rov qab yuav dua ib yam ntxiv. Thaum mus ua si rau kev deb, yus tus poj niam xav ntsoov rov qab los vaj los tsev, tiam sis hluas nkauj mas ntshai rwg hnub uas yuav tau rov qab los tsev. Koj tus poj niam tsis xav kom koj nrog koj cov phooj ywg mus haus cawv ntuj teb tag mog, tiam sis hluas nkauj mas xav ntsoov kom koj coj nws mus nrog koj tej phooj ywg es tsis txhob rov qab los. Muaj qee zaum koj tus poj niam hem tias yuav nrauj koj, tiam sis hluas nkauj mas niaj hnub hem tias yuav yuav koj. Hluas nkauj mas nyiam mus saib movie, tiam sis koj tus niam tsev mas nyiam ua tej yam hauj lwm uas muaj tsim. Poj niam qhuas tias koj muaj peev xwm, tiam sis hluas nkauj yuav qhuas tias koj mas zoo nraug thiab muaj nyiaj. Koj tus poj niam mas kheev ho tham txog lub neej yav tag dhau los, tiam sis hluas nkauj mas nyiam tham txog lub neej yav tom hauv ntej. Thaum nrog hluas nkauj mus ua si ua ke thaum lub sij hawm ntuj los nag, hluas nkauj yuav tias ntawd yog lub sij hawm uas qab zib, tiam sis koj tus niam tsev yuav hais tias ruam los cas yuav mus ua si lub sij hawm uas ntuj los nag. Koj tus poj niam mas nyiam sawv ntxov, tiam sis hluas nkauj mas nyiam sawv lig. Hluas nkauj mas nyiam muab ris tsho rau koj hnav, tiam sis koj tus poj niam mas nyiam muab koj tej ris tsho coj mus ntxhua. Hluas nkauj mas xav ntsoov kom koj coj nws mus noj tej yam uas qab qab thiab kim, tiam sis koj tus poj niam mas xav ntsoov hais tias txawm yuav noj qab noj tsuag los yog nej nyob sib hlub thiab sib haum xeeb xwb ces twb yog qhov uas zoo tshaj plaws lawm. Thaum uas koj mob mas koj tus poj niam nqa zaub nqa mov tuaj rau koj, tiam sis hluas nkauj ces tsuas yog nqa pa tuaj. Koj tus poj niam hais tias nag hmo zoo nkaus li muaj tub sab tuaj ua kis ua kaus, hluas nkauj hais tias nag hmo zoo li muaj hluas nraug. Peb hu peb tus poj niam tias koj pog, tiam sis peb ho hu peb tus hluas nkauj tias tus hlub qab zib. Peb qhuas peb tus poj niam tias koj nquag, tiam sis peb ho qhuas hluas nkauj tias koj mas zoo nkauj tshaj li. Thaum koj nrog hluas nkauj ua ke, koj ntsib koj tus poj niam mas koj tsis kav tig ntsia, tiam sis thaum koj nrog koj tus poj niam es koj pom hluas nkauj mas koj niam luag twj ywm rau koj nruab siab. Thaum koj mus ua hauj lwm deb koj hu xov tooj rau koj tus poj niam hais tias kom nco ntsoov kaw qhov rooj kom zoo, tiam sis koj hu xov tooj rau koj tus hluas nkauj hais tias nco ntsoov kom mus pw kom ntxov thiab tsis txhob mus ua si. Nyob nrog hluas nkauj mas koj tsis khuv xim koj tej nyiaj txiag dag zog, tiam sis nyob nrog koj tus poj niam mas tsawg yam los koj niam muab xam ua nuj ua nqi. Hluas nkauj mas koj niaj hnub hais hlub, tiam sis koj tus poj niam mas tsheej hnub koj twb tsis nco. Koj tus poj niam tias nws hlub koj vim koj yog ib tug txiv tsev zoo, hluas nkauj tias hlub koj vim koj yog ib tug txiv neej uas muaj nyiaj thiab zoo nraug. Nyob rau hauv peb lub neej no mas muaj coob leej thiab ntau tus kawg nkaus li, txawm lawv twb muaj poj niam muaj me tub me nyuam thiab vaj tse khov kho lawm los lawv yeej tseem muaj ib nplooj siab uas xav ntsoov lawm hais tias lawv yuav mus tham hluas nkauj. Txawm lawv yeej paub lawm hais tias hluas nkauj mas nws xav tau yus ntau dua xwb los lawv yeej txaus siab hlo muab txhua yam uas lawv muaj coj mus tham hluas nkauj. Txawm tias lawv yeej paub lawm hais tias tus niam tsev yog tus uas hlub lawv tshaj plaws thiab yog tus uas nws qhuav ntsej lawv ntau tshaj plaws, thaum lawv lub neej nyuaj siab lawv lub neej txom nyem muaj mob muaj nkeeg los lawv tus poj niam yeej yog tus uas saib xyuas lawv ntau tshaj plaws thiab yog tus uas txhawj lawv tshaj plaws, los lawv yeej tseem muab lawv nplooj siab ntawd coj los rua rhe rau mus hlub rau ib tug neeg uas nyob rau sab nraud. Mas hnub no thaum uas peb hnov txog tej yam uas sib txawv ntawm tus poj niam thiab ntawm tus hluas nkauj tag lawm, ua rau peb paub meej tseeb dua txog tus poj niam uas nyob rau hauv peb lub neej hais tias nws yog tus uas hlub peb tshaj plaws li. Nws muab tag nrho nws lub neej, nws muab tag nrho txhua yam nyob rau hauv nws los hlub peb, los nrog peb koom ib cuab thiab los pab peb kom peb lub neej nce qib rau yav tom hauv ntej. Mas yog li ntawd hnub no tsim nyog kawg nkaus li lawm uas peb yuav tau los hlub peb tus poj niam kom ntau dua rau yav tom ntej thiab los hlub nws kom tsim nyog qhov uas nws muab tag nrho nws lub neej los hlub peb, txhawj xeeb peb thiab nws muab tag nrho nws lub neej los rau peb. Ua tsaug ntau rau peb txhua leej thiab txhua tus uas peb los mloog zaj lus hnub no. Thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo.